Mejuah-juah man banta kerinana, ope denga sibenaken kebaktinta, mari ras kita lebe ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur isehken kami man baNdu, Tuhan, i ja i bas penemani ras pengkawalindu enggo ka kami tarohkenNdu ku wari si mbaru enda dem kejuah-juahen la lit kurang kai pe. Tuhan, ate kami lako menaken kebaktin minggu kami i bas wari si sendah. Hadir Kam ku bas kebaktin kami, Tuhan, gelahna kai kari si isehken kemahenNdu pendeta kami enda banci iangkai kami, janah banci pe ipakeken kami bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bujur ning kami man baNdu, Tuhan, terlebih-lebih kemahenNdu pendeta kami, Kam si ngurapi ia, makana sura-suraNdu banci isehkenna man kami kerina ngawan perpulungenNdu. Dengkehken Kam pertoton kami, Tuhan, iendesken kami man baNdu arah AnakNdu, Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerinana. Bage pe momonta banci kari si perdiateken arah WA grupta i bas sektorta masing-masing. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Perawaten Inventaris Gereja. Peralaten Rumah Pertoton e me alat-alat Dibata guna mpersingeti kita kerna keleng ateNa, sekaligus alat si nampati kita i bas mbangun kiniersadanta, sekaligus jadi alatta guna naksiken keleng ate Dibata. Si jadi renungenta i bas kebaktin enda e mekapken, enggo nge kita njaga kebadian kerina perlengkapen i bas Rumah Pertoton, subuk i bas kebaktin bage pe kenca dung kebaktin? Kenca si e, mari dage sipesikap pusuhta ngadap man Dibata gelah kita iperlengkapina alu kepentaren njagai peralaten Rumah Pertoton. Mari ras kita kerina rende. I bas gelar Dibata Bapa si metunggung dat pujin, i bas gelar Jesus Kristus si erngena ate nandangi kalak si mpebadiaken Rumah Pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mabai kam guna setia ngelebuh kempak Ia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Amin. Andiko keleng kal ateku rumahNdu, o Tuhan si Mada Kuasa. Masmur 84 ayat 2. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende. Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si tersurat i bas Kitap Keluaren 39 ayat 32 seh 43, bagenda katana. Dahin enda idungi. Kerina dahin kerna Kemah Perjumpan e enggo dung. Kerinana ibahan bangsa Israel sue ras si enggo ipedahken Tuhan man Musa. IendeskenNa man Musa kemah e ras kerina alat-alatna, sangketenna, papanna, beloti-beloti si bertengna ras alasna. Tarumna si ibahan i bas kulit bajar biri-biri icelup megara. Tarumna si ibahan i bas kulit halus nari. Kire-kirena si jadi ampang-ampang. Peti perpadanen si isin papan batu e, lanja-lanjana ras tutupna, meja ras kerina alat-alatna, ras roti si man persembahenken man Dibata. Nahe lampu si ibahan i bas emas murni nari, lampuna, kerina alat-alatna ras minak guna lampu-lampu e. Batar-batar emas, minak penangkuhen, barang tutungen si merim, kire-kire guna dalan bengket ku bas kemah e. Batar-batar tembaga ras jarikjak tembagana, lanja-lanjana ras kerina alat-alatna, baskom ingan lau pemurihi ras tapakna. Kire-kire guna bidena ras tiang-tiangna bage pe alas tiang e. Kire-kire guna dalan bengket ku bas bide e ras tinalina. Pantuk-pantuk guna kemah e, kerina alat-alat si man paken i bas kemah e, ras paken si lanai kelanglang jilena, si man paken imam ras i bas ingan si badiana e. Paken si badia man Imam Harun ras anak-anakna. Kalak Israel enggo ndahiken kerina dahin e, sue ras si enggo ipedahken Tuhan man Musa. Ipepayo Musa kerinana janah idahna maka enggo ibahan kalak ndai kerinana, sue ras si enggo ipedahken Tuhan. E maka ipasu-pasu Musa ia kerina. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 guna ngaloken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si ni Surga, bujur i bas keleng ateNdu man kami, Tuhan. IatankenNdu kami jadi anak-anakNdu, isasapkenNdu salah dosa kami, ipetunggungNdu kami, Tuhan, guna tetap rembak ras Kam i tengah-tengah kegeluhen kami. I bas paksa enda, Tuhan, enggo sikap kami guna ngaloken KataNdu. Sitek kami, Tuhan, maka KataNdu kap si mpegegehi kami i bas kami ndalani kegeluhen enda. E maka pengasup kami guna ngertikenca, pengasup kami ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Pasu-pasu dingen perlengkapi kemahenNdu si nipakeNdu wari enda guna ngelaken Kata Tuhan. Ngerana dage Kam man kami, Bapa, sebab kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi khotbah renungen man banta i bas paksa enda tersurat i bas Kitab Matius, bindu 17, menaken ayat 24 seh ayat 27. Bagenda katana. Kenca seh Jesus ras ajar-ajarNa i Kapernaum, reh si ngutip yuren Rumah Pertoton njumpai Petrus, nina man Petrus, "Gurundu nggalari yuren Rumah Pertoton tah lang?" Erjabap Petrus, "Nggalar." Kenca Petrus mulih, Jesus leben mperkuanken ia nina, "O Simon, kuga nge iakapndu? I bas ise nari nge raja-raja doni enda ngutip yuren ntah pajak? I bas rayatna nari ntah i bas kalak si deban nari?" Ngaloi Petrus, "I bas kalak si deban nari." E maka nina Jesus, "Adi bage, rayatna la nggalar. Tapi gelah ola tondel ukur kalak erkiteken kita, to lawes ku dano engkawil. Apai nurung si pemena itangkapndu uak babahna. I bas babahna idatndu kari duit pirak, cukup guna nggalari yurenku ras yurenndu. Buat duit pirak e, jenari galari yurenta." Terjeng jenda katana. Syalom ras mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan. Salam sehat man banta kerina. Tek kita, seh i bas paksa enda pe Tuhan tetap si njagai kita, si masu-masu kita. Aminna kita lenga banci jumpa i bas Rumah Pertoton enda, tapi tek kita maka kita tetap banci ersembah man Tuhan i japa pe kita ringan. Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa enda seh me kita i bas minggu si igelari Minggu Perawaten Inventaris Gereja. Janah i bas minggu enda ibabai kita ku bas sada perenungen si jadi tema man banta, e me kap, nehken tanggung jawab nandangi Rumah Pertoton. Kekelengen ni Tuhan, tentu lanai bo kuakap asing man banta, ntah pe enda enggo jadi sada hal si rusur enda iorati, baik i bas perpulungen jabu-jabu bage pe i bas kita ngorati kerna Kata Dibata. Maka tanggung jawabta selaku anak-anak Tuhan, e me kap guna mpekena-kena Rumah Pertoton. Kekelengen ni Tuhan, kerina barang-barang ntah pe si igelari kita rusur inventaris, baik si bergerak ras pe si la bergerak. Si tujunna e me kap guna kiniulin pelayanen i tengah-tengah gerejanta. Baik marturia, diakonia, bage pe ras koinonia. E kerina igelari inventaris janah enda milik Tuhan. Kerina si lit i bas Rumah Pertoton enda, gereja dalam arti fisik, rikut ras kerina penunjang, ras pe sarana ras prasarana, e kerina Dibata kap empuna. Janah kita sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan, si igelari jemaat, si igelari gereja, memiliki tanggung jawab guna ngelitkenca, bage pe guna mpekena-kenasa. Jadi dua hal enda senina ras turang. Ngelitkenca pe tanggung jawabta, merawatsa ntah pe mpekena-kenasa pe tanggung jawabta ka nge. Sebab mekatep lit kap istilah, lebih mudah kita ngelitkenca asangken merawatsa, me bage. I bas ngelitkenca semangat kita, tapi i bas perawatenna enggo bagi si kurang, enggo kurang tanggung jawabta. Lanai siidah barang-barang inventaris ndai, ntah pe la siidah uga perdalanenna, baik bangunenta secara fisik, bage pe ras sarana prasarana si deban. Tapi tek aku senina ras turang, tetap denga ngelit kininggitenta ras ukurta ersuruh. I bas kita mpekena-kena ngelitken inventaris ras mpekena-kena perawaten inventaris gereja enda, sebab e me kap tanggung jawabta. Kekelengen ni Tuhan, i bas ogenta bage pe ras bahan khotbahta sekali enda pe, mereken pemahamen si mbages man banta, maka labo hanya terjeng i bas jaman enda, i bas masa enda, mpekena-kena rumah pertoton e jadi tanggung jawab. Tapi nai-nai nari pe, baik i bas masa Musa, i bas padan si ndekah, masa Musa, seh terus berlangsung terus menerus di masa Yesus, seh ku bas masa genduari enda. Tanggung jawab kalak si tek, e me kap uga gelahna ia erkeleng ate nandangi rumah pertoton. Adi siperdiateken ndai i bas kitab Keluaren, bindu 39 ayat 32 seh 43, siidah i je uga bangsa Israel enggo ngelakoken kai si iperentahken Tuhan man Musa guna mpekena-kena rumah persembahan ntah pe mesbah doa. I ja sieteh maka rumah pertoton ntah pe mesbah Tuhan enda e me kap lambang kehadiren Tuhan nandangi bangsa Israel. Siidah enda i bas perdalinen bangsa Israel mulai taneh Mesir nari seh ku taneh Kanaan, la ia menetap i bas sada ingan, tapi berpindah-pindah. Sada wari i je, e maka harus ka ia pindah ku ingan si deban, pindah ka, bage terus selama 40 tahun. Tapi sada ciri khas si siidah kita enda i bas diri kalak Israel e me kap, sope ia majekken kemah inganna tading, kemah Tuhan lebe ipekena-kenana. Mesbah doa ingan ersembah lebe pekena-kenana si mejilena. Adi siperdiateken ndai, seh ku bagian-bagian yang paling mendetail pun, dia berikan yang terbaik. Seh ku nali-nalina, seh ku pantuk-pantukna, seh ku batas-batasna, seh ku kire-kirena kerina. E kerinana dia pikirkan dengan yang terbaik. La asal-asalen. La ibahanna muat menggona, la ia mekarus. Tapi lit bas ukurna, ini rumah Tuhan, ini mesbah, ini kemah Tuhan. E maka sipesikap si mehulina. Janah pendungina ikataken, ipasu-pasu Tuhan bangsa Israel. Ertina Tuhan tetap erkeleng ate nandangi bangsana si erdiate nandangi rumah Tuhan. Enda siperdiateken ndai i bas ogenta si pemena. Rikutken bage pe sendalanen ras bahan ogenta ndai, maka i bas bahan khotbahta sekali enda pe, e ka nge si ilakoken i bas padan si mbaru. I ja siidah maka tradisi guna mperdiateken rumah pertoton, salah sadana e me kap guna nggalari iuren, enda enggo lit i bas masa-masa sebelum Yesus, i bas masa-masa padan si ndekah, janah tradisi e tetap denga seh ku bas jaman Yesus. Aminna gia, ya, tentu lit ka nge enda tantangen. Melala ka nge enda pertentangen-pertentangen antara mperdiateken rumah pertoton ras pe tanggung jawab sebagai warga negara, nggalari pajak. E bage. Tapi labo siperdebatken pertentangan-pertentangan e, sebab biasa di masa-masa pada zamannya pertentangan e uga apa pe pasti nge lit. Genduari enda pe melala me bage. Jadi la pedah siperdebatken kerna pertentangan e, saja ngenca kai nge enda aksi, kai nge enda hal si ilakoken Yesus ras ajar-ajarNa guna mendukung cara i bas mperdiateken Rumah Pertoton e. Maka Yesus sebagai warga ntah pe kalak Jahudi nehken tanggung jawabna guna nggalar iuren si itujuken enda guna mpekena-kena Rumah Pertoton. Lit piga-piga, hanya lit perbedaanna ras kalak si deban, me bage. Kalak si deban mungkin dengan paksaan atau mungkin dengan keterbebanan antara, sebab bagi ningku ndai lit pertentangan-pertentangan. Tapi kai si ibahan Yesus enda? Lit piga-piga pesan si banci sidat arah peristiwa enda, lit telu si icatat kita i jenda. Si pertama, Yesus memposisiken diriNa selaku kalak Jahudi. Lang situhuna dahndu, Yesus adalah Anak Allah. Ia sendiri nge pemilik Rumah Pertoton. Me bage, Ia nge sendiri sebagai pemilik Rumah Pertoton. Jadi banci ikataken, situhuna labo Ia perlu nggalar iuren untuk Rumah Pertoton, sebab Ia Anak Dibata, me bage. Tapi i bas masa si e, Yesus memposisikan diriNa sebagai kalak Jahudi alu patuh nandangi peraturen si berlaku paksa si e. Enda si pemena. Ertina Yesus melihat dan memberikan pengajaran bagi kalak Jahudi alu mempraktekken si enda. Si peduaken, ncidahken teladan i tengah-tengah perpulungen, gelahna la jadi batu antuken nandangi kalak si deban. Gelah ola tondel ukur kalak. Lang kalak si nungkun e nguji-nguji Yesus nge, uga nge sekali, galarina tah lang, bage, nguji-nguji Yesus. Tapi gelah ola tondel ukur kalak, bukan menjadi batu sandungan. Yesus menjalankan kewajibannya. Janah si peteluken, senina ras turang, pesan si banci siidah arah perikop khotbahta enda, ncidahken kuasa Dibata. I ja siidah ndai i bas ayat 28, lit kejadian si aneh. Kejadian si erbahanca mustahil enda terjadi. Isuruh Yesus Petrus lawes engkawil ku dano, janah ikatakenna, "Apai kari nurung si pemenana itangkapndu uak babahna?" I je kari lit sesuatu, ya, ada sesuatu. Ada tanda mujizat. E me duit pirak, janah enda me galari kari guna nggalari iurenku ras iurenndu. Ertina kekelengen ni Tuhan enggo isikapken Tuhan kai ateta guna si peseh, si penting enda guna nehken tanggung jawabta. Enda siidah, ya, si peteluken enda ndai, ncidahken kuasa Dibata, lit kepeken isikapken Tuhan. Adi lit kalak si nggit, me bage, i bas kininggitenta enda me si pertama lit lebe, maka tek kita Dibata kari si nikapkenca. E maka senina ras turang, adi sitarik ku bas kegeluhenta i bas paksa enda, si jadi penungkunen. Enggo nge kita kerina perpulungen nehken tanggung jawabta guna ngelitken inventaris ras merawatsa? Enggo nge kita erdiate guna mpekena-kena Rumah Pertoton Tuhan, gereja dalam arti kata bangunan secara fisik? Uga nge kekelengen ni Tuhan, sijawab penungkunen enda i bas ukurta. Tek kita kekelengen ni Tuhan, i bas kita erngena ate, erkeleng ate, bahkan mendukung pembangunan gereja, ngelitken inventaris. E kerina e me kap persuruhen Tuhan. Jadi ola enda jadikan sebagai beban si erbahanca makana rusur kita jungut-jungut, me bage, kai nari nge, kai nari nge i bas gereja enda, ateta me bage. Enda kerinana guna menjadi sarana kita untuk menyembah Tuhan. rumah pertoton enda. Lang arusna min ndai bersihen kap rumah pertoton enda asangken rumahta. Sebab e rumah Tuhan me bage. Sikapen min ndai rumah pertoton enda asangken rumahta. Sebab enda rumah Tuhan. Tapi idah kami sedekah enda enggo lit, ya, enggo lit ras pe, ya, semakin bertumbuh kerna pengertinta ras pe kininggitenta i bas kita merawat rumah Tuhan. E maka tetaplah enda sipertahanken perpulungen si nikelengi Tuhan. Janah si terakhir, yakin ras percaya kita. Kalak si nehken tanggung jawabna nandangi rumah pertoton tetap ipasu-pasu Tuhan. Si inget ndai uga bangsa Israel ipasu-pasu Tuhan melalui Musa, erkiteken dia membuat yang terbaik untuk Tuhan i bas kemah perjumpaan, mesbah doa. Si inget ka pe uga Yesus mereken si mehuli, ntah pe nehken kewajibenna isikapken Tuhan tanda mujizat melalui nurung, me bage. Me yakin nge kita senina ras turang, maka adi lit ukurta ersuruh, isikapken Tuhan nge man banta me bage. Aku kuinget lit piga-piga kesaksin perpulungen. Bahkan mungkin pernah ka nge enda jadi kesaksinku. Lit misalna dahin ntah pe nehken tanggung jawab i bas kita mpekena-kena rumah pertoton, salah sadana adangen me bage, ntah lelang-lelang lah, ntah adangen si deban, bajar ras si debanna kerina. Rembang la lit jemak sen, la lit jemak me bage. Tapi lit keinginan untuk memberi, lit keinginan untuk memberi. Yakin ras tek kita senina ras turang, pasti isikapken Tuhan ntah uga gia dalanna. Si penting lit ukur ersuruh. Lit ukur ersuruh, isikapken Tuhan dalanna. Berbeda-beda. Lit deba mungkin melalui janji iman kita, denggo kari lit ka ibereken Tuhan rejeki arah e ka kita guna nggalari janji imanta ndai. Jadi, enda kerinana silakokenlah sebagai tanda kita punya tanggung jawab erngena ate ras mpekena-kena rumah pertoton. Si enggo mehuli sedekah enda siban kita perpulungen Medan Putri enda, marilah enda sipertahanken. Marilah kita erdiate kerna inventarista. Bage pe inventaris si enggo ndekah i jenda, bage pe si mbaru denga si tukur misalna. Enda kerina me ncidahken pusuhta si ergiah-giah. Tanggung jawabta siakap, la tanggung jawab runggun gereja ngenca. Tanggung jawabta perpulungen dari sekecil-kecilnya, paling mendetail pun kita berikan yang terbaik untuk Tuhan. Tek kita perpulungen si nikelengi Tuhan, ipasu-pasu Tuhan nge kita. Ibereken Tuhan nge tetap rejeki man banta. Asalkan litlah ukurta ersuruh guna mere, e kerinana pasti ipasu-pasu Tuhan. E maka si jadi pertotonta, maka gereja tetap reh paguhna. Secara kiniteken, jemaat-jemaat Tuhan semakin paguh kinitekenna. Bage pe inventaris-inventaris gerejanta tetap banci ipakeken guna mendukung dahin tri tugas gereja, diakonia, marturia, ras koinonia. Tuhan si masu-masu kita kerina ras kita ertoto. Bujur Bapa si ni Surga, i bas paksa enda enggo ialoken kami kataNdu. Pengasup kami, Tuhan, guna ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Gereja enda sikerajangenNdu kap, Tuhan. Tanggung jawab kami sebagai anak-anakNdu, mpekena-kenasa, merawatsa, sentudu bagi peraten Tuhan. Ajari kami i bas kami la ngasup, Tuhan. Pegegehi kami kerina. Bage pe bereken man kami ukur si tetap nggit guna mereken si terbaik guna kemulian gelar Tuhan. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, mari dage siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta tersurat i bas Masmur 50 ayat 23. Kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge si mpehaga kap Aku. Janah man kalak si perdalinna la erpandangen, Kucidahken kesangapen ni Dibata. Tupung sipepulung persembahenta, sipuji Tuhan arah ende-endenta. Kusembah Kam, Tuhan, i bas kegeluhenku, kukataken bujur man bandu. Kupuji me Kam sabap perbahanenNdu, keke me kerina bangsaNdu, nehken persembahen bandu. Kam kap si tetap nemani kegeluhen e bas kerina kearun ate. Kupuji me Kam, Dibata ulu dame. Ajar aku ermengkak ate i bas kegeluhen jine. Ersada kita i bas pertoton persembahen ras syafaatta, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, ngataken bujur kami i bas kiniulinNdu man kami, Tuhan. Seh maka i bas paksa enda pe tetap igejapken kami, Tuhan tetap si nampati kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. E maka sebagai tanda pengataken bujur kami, enggo ka ipepulung kami sada bagin si lit i bas kami, jenari ipersembahken kami ku adep-adepenNdu. Alokenlah, o Tuhan, persembahen kami enda, gelah banci ipakeken guna kiniulin pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu, jenari guna pebelangken BeritaNdu si Meriah. Ajari kami guna makeken kiniliten kami, erta-erta si lit i bas kami, alu mehuli sentudu bagi peraten Tuhan. Pasu-pasu kerina perpulungenNdu, Tuhan, khususna i tengah-tengah Runggun Medan Putri enda. Kam tetap si ngarak-ngarak kegeluhen kami. Kam si jaga ras si memelihara kami, si ncukupken keperlun kegeluhen kami, o Tuhan. Terlebih-lebih i bas masa pandemi enda, masa-masa erbage-bage perbeben si nialami kami, subuk erkite-kiteken pinakit, bage pe erkite-kiteken ekonomi. Tapi tek kami, Tuhan, Tuhan la pernah nadingken kami. Tuhan tetap setia i bas padanNdu si isehkenNdu man kami, guna tetap njagai ras engkawali kami kerina. Teringet kami, Tuhan, kerna senina dingen turang kami si lit i bas keadan sakit paksa enda. E me kekelengen kami Pertua J.S. Meliala, Nande Mastarina Brahmana, Pertua Emeritus N. Samura, keluarga Bapa Tabita Tarigan, Nande John Lee Tarigan, Nande Joni Sinulingga, Nande Simon Pinem, Nande Rita Sitepu, Nande Devan Singarimbun, Nande Alwan Sinuraya, Nande Daniel Ginting, Nande Rosma Ginting, Oni Nainggolan, ras keluarga Pertua Emeritus D.J. Sinuhaji. Bapa si ni Surga, endesken kami kerina kekelengen kami enda ku bas tanNdu, Kerna kondisi ras pemulihen kesehatenna pe i bas paksa enda la terligen matandu natap. E maka Kam dage tetap si ngarak-ngarak ia mereken ertambah-tambah kesehaten, gelah i bas wari-wari si reh enda pe tetap ipengasup Tuhan ia guna ndalani wari-warina, ndalanken aktivitasna. Ertoto pe kami, Tuhan, kerna keluarga si itadingken kekelengen kami, si i bas paksa enda erceda ate, Tuhan, i bas kelawesen kekelengen kami si enggo leben ngadap ku Kam. E me keluarga si itadingken kekelengen kami Bapa Janra Ndasus Ginting, bage pe keluarga si itadingken kekelengen kami Nande Victor Sebayang. Tuhan, Kam si masu-masu kerina keluarga. Tentu i bas menghadapi peristiwa enda, Tuhan, erbahanca ceda atena. Tapi tek kami, Tuhan, si mpegegehi ras si ngapulisa, gelahna ia pe tetap megegeh i bas ia ndalani wari-warina. PakekenNdu kami perpulungenNdu jadi alatNdu, guna mpegegehi senina dingen turang kami. Ertoto pe kami i jenda nandangi anak-anakNdu si enggo nehken persembahen-persembahen, subuk persembahen perpuluhen, Tuhan, Kam si masu-masu tan-tan si enggo mere alu meriah ukur, gelah tetap igejapkenna perkuah ate Tuhan i bas ia ersembah man Tuhan. Bage pe kekelengen kami si enggo nehken persembahen pengataken bujur, keluarga Bapa Hiskia Tarigan, erkiteken igejapna perkuah ate Dibata ia sekeluarga lit i bas sehat-sehat seh i bas paksa enda. Bage pe kekelengen kami si la tersinget gelarna i sektor Putri Hijau nari. Ia pe igejapkenna pengarak-ngarak Tuhan, maka lit ia i bas sehat-sehat ras mejuah-juah i bas paksa enda. Ertoto kami gelahna Kam si masu-masu kekelengen kami enda, gelah i bas kegeluhenna pe tetap ia ndatken kemalemen ate si rehna i bas Kam nari. Tole itambahken Kam rejeki ras pasu-pasu ku tengah-tengah kegeluhenna. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi anak-anakNdu si berulang tahun dalam minggu enda. Kam tetap si masu-masu ia, i bas pertambahen umurna pe, Tuhan, ertambah-tambah hikmat ras kepentaren si rehna i bas Kam nari. Bujur Bapa si ni Surga, alokenndu pertoton ras persembahen kami enda, si nisehken kami man bandu, i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari sipuji Tuhan alu ras kita rende. Pengataken bujur bas rumahNdu. Mari dage ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang dingen senina, berkatlah kam, jadilah saksi Dibata, guna tetap ngasup kam njagai, engkelengi ras mpekena-kena rumah pertotonNa. Alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Kebaktinta enggo dung, mari ras kita ertoto, toto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, ersimulih ka kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i ja kebaktin minggu kami enggo banci erdalan alu mehuli. Tuhan, erpengarapen kami man baNdu, kai si enggo isehken kemahenNdu pendeta kami, maka banci min isuankenNdu ku bas pusuh peraten kami, Bapa, maka enda kerinana banci ipakeken kami i bas kami ndalani kegeluhen kami si tep-tep wari. Tuhan, terlebih-lebih Tuhan, kemahenNdu pendeta kami si nehken kataNdu pe, Kam si masu-masu ia ras keluarga kerinana, tambah-tambahken Kam kesehaten ras rejeki pe man bana, makana ia i bas nehken kataNdu pe ergiah-giah terus, makana banci sehkenna sura-suraNdu man kami kerina ngawan perpulungenNdu. Bujur Tuhan, dengkehken Kam pertoton kami, sebab reh kami arah AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Runggun gereja ngataken man banta kerinana, selamat wari Minggu. Dibata si masu-masu kita kerinana, salam sehat.